Tito Ali. No. No. Sorry, Daddy. Oh. Bakit? Away mo na. Nina, okay. Oh. Okay ba? Yeah. Daddy. Oh. Oh. Ano? Akala ko ba away? Nina, Daddy. Wag na galit. Oh. Okay na, Daddy. Sige, bawal na galit. Hoy, coffee ko brown daw. Okay na. Sige, uwi ako dyan sa kwan. Sa ano? Baliwag. Teti. O pwede, Teti, pupunta dito. Punta ako dyan. Daling ko yung bike ko tuloy. Si. Pagawa natin yung bike dyan, ha? Si, pupunta dito. Para hindi na yung motor gamit, ha? Okay, Daddy. Okay na, bawal galit. Okay, pa. Sige.